isi kulkas satu pintu yang tanpa bunga es. Kalau satu pintu tanpa bunga es itu nggak ada teh. Kalau tanpa bunga es itu dari 2 pintu. Kecuali yang satu pintu itu adanya semi auto defrost nih, kayak gini nih. Ini ada nih dari merek Aqua. Nah ini ada tombolnya teh, semi auto defrost system. Jadi nanti teh tinggal ditekan aja gini. Nanti bunga esnya bakalan mencair otomatis gitu. Gitu teh. Jadi buat yang satu pintu itu nggak ada yang tanpa bunga es. Kalau yang tanpa bunga es itu yang 2 pintu gitu teh. Kulkas Aqua ini berapa sih teh harganya? Harganya 2 jutaan aja. Kita lagi ada promo juga. Kalau misalkan teteh mau order sekarang, kita kasih harga promo sama free ongkir pada Larang dan sekitarnya. Oke, terima kasih teh.